Aḥuli d yilef. A tin yeḍran zik-nni, d yiwen uḥuli di tefsut. La yesbelbul, yesbelbul, alarmi icewwel akk tamurt. Ad t-id-yaf akken yilef. Yeɛnu-t yenna-as i tuɣmest, d acu d iraṛun-agi, ay afuḥan yir tiskert? Tettxerraḍ akk tiɣeṭṭen, almi qrib ad tent-teṭṭef sskeṛ, ad tthajent, tthajent, tefkeḍ-tent akk iẓraẓer. Yenna-as uḥuli, d annect-a, a weddi ssetbaɛeɣ-tent, ass wakk uɣent tannumi, s leɛyaḍ i la refdent. Yenna-as yilef, ihi ma akka, mel-iyi acḥal tettaru yal yiwet si tlawin-ik, meqqar ad ak-neslilu. Yerra-as-d uḥuli, yenna-as, tettaru arma tayuga. Ad yili mi tettɛeddi, tettlaḥaq arma tlata. Yenna-as yilef, d aya kan? Iyya a bu tacciwin. Ad ruḥen ar d awḍen s amkan anda ttilint tilfatin. Alarmi d asmi leḥqen, ad yeqqel uḥuli yewhem, yafen ddunit la tlebbu, d yemma-s ixennuṣen. Yal ta tessers ṭṭḍina gar warrac d teḥdayin. Tarrawt ɣelben Ccinwa, rwet tḍeggareḍ akkin. Ad yenṭeq yilef imir, yenna-as, i tura twalaḍ, igad-agi akk d arraw-iw, ad yili mazal wiyaḍ. Belḥara nexḍi leɛyaḍ, am keččina yir netta. Yeɛni win muzur wudem, ansi ara s-d-tekk leḥya? Ad yuɣal s isexlef awal, yenna-as deg wawal-ines. S kra n win yettɛeggiḍen, alarmi ala ayen ideg-s.